Tim kayak gitu guys. Guys, udah nih si Jerry ngirim apa lagi Jerry dong, Jerry ya. Aing gitaris palapa. Kunaon sia teu ngajakan aing? Hah? Ayo mah, goyang heula mah. Ini kenapa goyang hula? Gue belum lihat, Cok. Salam dari viewers DNKT gitu. Solid. Solid. Guys, kenapa sih guys? Kenapa sih? Tongkat ini adalah Bang, gua bully gara-gara ngedate Mas Dean sarang dong biar dapet cewek. Aku pernah deketin cewek 3 orang sampai ku ajak ngedate gagal. Makanya satu-satu fokus, nggak usah banyak-banyak 3. Dengar tuh kata Bu Puan. untuk bangsa dan Kalian anak negara. anjing sebagai stop lah translate babi. Berjuang. Emang ada viewers gua. Emang ada viewers gua yang dari itu. Lihat si Blisey, lihat kiri apalagi Blisey apalagi ngentot. Main ini kalau lu jago, main apa nih? Apa itu guys? Lihat si Zan, nggak tahu tuh bahasa apa anjing. Sumpah dia buka celana, terus aja lu buka celana gitu terus. Guys, janganlah guys. Bahasa gitu guys. Yo. Bang Dan, kenapa ya? Mending baca National Geography daripada berisi kalkulator. Ini apalagi Cok? Ini apa Cok? National Geography apa nih? Ribut harus kah Dugong? Ribut Dugong. Muy. Hey, itu bukan Dugong Bang. Sabar dong Macin. Hey. Shopee cocoki kalau lu mas Shopee cocoki apa Cok? Shopee itu punyanya Shopee. Naik sananya udah nyampe, thank you Mas. Thank you Woji ya. Thank you Woji. Guys, udah pada nyampe belum? Udah kirim kayak gitu. Kalian tuh kenapa sih anak-anak memek? Udah kirim muntah-muntah mulu. Kontol. Lihat si Budi ngirim apa tolol Budi? Dongo Budi ya. Budi lu ngirim apa Budi? Sumpah Cok, viewer kontol. Emang kalian tuh viewer memek Cok? Oke, terus emang awalnya terbentuknya tuh Evos kayak gimana sih? Mas, anak-anak kontol, lu pada bilang main game anjing, sabar. Dia lagi download, Aninnya lagi download ya, jing kontol. Anin nggak ada di sini, okay? Anin, goblok, anak haram. Anin nggak ada di sini. Astagfirullahaladzim. Gue udah seharian nggak bisa tidur ya, babi. Gara-gara ada yang ngerjain proyek di belakang ngentot anak haram. Gak usah ikut-ikutan nih belakang ya, tok bunyi. Guys, stop lah guys. Ambun guys, ambun kata gua mah. Alhamdulillah. Anin kah? Subacok dia kayak beda orang mulu guys. Udah main burung di sana lah, main burung memek. Jangan di sini lah main burung ngentot. Sumpah. Guys, nama buru main saruanya. Ya Papa ngeraos, saya ge hayang ulin memek. Masih ada aja Rangga jam segini bitrate kontol bocil bitrate naikin. Anak anjing bocil bitrate, lihat bocil bitrate bangsat. Ini apalagi suara angin. Gak ada anginnya tuh. Gak ada anginnya di gua bangsat. Gua udah gerah gini anjing. Gak ada anginnya di gua memek. Emang ada yang dengerin suara angin? Emang ada yang dengerin suara angin, guys? Media rescue parah mas, gak dikeluarin ikan gua. Sabar. Sabar beta, nanti marah-marah juga beta, belum keluar beta. Hey. Boleh yang begitu tuh, susu, tapi jangan susu nenen. Gak bisa lihat.
Ada yang dengerin suara kucing kawin disiram sama emaknya. Tolol. Masih ada aja bocil Snow jam segini. Oh, kentung keluarin media share gue, jangan mentang-mentang cuma kasih Sorry, what's up, my friends, subscribe, go fuck, langen, ski, anjas, bro. Nani kan gue mereview Whiskas dengan Pari Gima cerita yang kita takis. Nani madang. Takis madang Nani. Astaga. Guys, stop lah, guys. Takis madang Nani, memek. Stop. Media shareku nyangkut cidean, lu diam. Nama lu tuh sumpah. Nama lu jangan begitu nih. Mending lu takis madang Nani sono. Madang aja lo sono. Gak kuat, nyanyi. Stop madang. Tuh, kalian nggak cobain aja sendiri. Sini guys. Kakak siapa nih? Ada kelas ke bawahan sedikit, guys. Astagfirullahaladzim. Guys, janganlah naik turunin gitu guys. Cewek-cewek aja semua gitu. Riweh kia lancetnya emang pada nggak usah lu spam juga pare lu udah biru sendiri. Gua unmod juga lu babi. Pare udah sama biru ya cok. Power trip bangsat. Sabar wow. Berisik gua lagi sensi. Nggak usah nge-spam. Nggak usah nge-spam babi. Halo guys, kembali di channel Asal Gak Kepastian. Oke guys, gua nggak main. kamu tahu nggak game PUBG itu game haram? Gua nggak main PUBG hari ini, bocil, botak. Stop lah yang muntah-muntah. Jadi enak, tolol. Iya. Atas usulan dari Bang, menurut tentang perubahan nama ini gimana apa nih? Terkait Kemana unsur istilah Isa Amasi diganti jadi astagfirullah. No komen gua. Tuh keluar 2 kali kan Brazier, gua udah klik terus tadi. Lu ikutan muter lah Mas, parah banget. Emang kalau misalkan gua lihat cok, ada kura-kura ewean anjing. Ada kura-kura ewean loh. Kalian di mana lagi lihat kura-kura ewean, babi? Di sini doang lihat kura-kura ewean. Guys, tapi emang jujur-jujuran suara kura-kura kayak gitu, guys. Suara kura. Cintai kamu kepadamu. Nah. Waduh, kakak siapa nih? Di stop guys, ada di itunya guys. Ada di sela-sela sungai. Guys, itu di sela-sela sungai apa jing? Oke. Terus emang awalnya terbentuknya tuh Evos kayak gimana sih? Anak-anak kontol, lu pada bilang main game anjing. Sabar. Dia lagi babi. download, Aninnya lagi download ya, jing kontot. Sabar, oke? Anak anjing, anak haram. Kenapa sih kalian guys? Gua Kayak stop harus ngomong kayak gini guys. Kayak gue stop deh harus ngomong kayak gini guys. Lihat Anin lagi nyanyi di live-nya. Gimana gue mau dengerin Anin nyanyi? Lihat gue dikirim suara pemotong pohon kontol. Gimana cok? Mau denger yang kayak begitu? Si Bileng ini NSFW terus apa jing? Belum di endorse. Gini nih, ini alasan ya guys, kenapa gua nggak mau subaton anjing, sumpah. Kalian emang anak-anak anjing, Gimana gua mau subaton babi? Kiamat beresnya ngentot. Mas, please mas main game, gua merayu banget nih, please main game. Gua mau off anjing, pusing kepala gua. Pusing ya, ikan memek, terus aja ikan lagi. Nggak sama ikan, kura-kura keluar. Emang anak anjing. Jadi ingus gua keluar lagi, lihat. Ingus gua keluar lagi, guys. Baru saja mengirim Makasih banyak Mas dan penonton, semoga kalian keluarga sehat selalu. Sorry baru bisa nonton. Mas dan penonton, semoga kalian dan keluarga sehat selalu. Sabar ya, Mas David ya. Mas. Yang sabar nih, wow tadi apa, Cok? Tepuk Kristen. Agamaku. Babi. Nemu aja kalian. ที่กำลังแสวงหาการฝ่าฝืนเอ๋ย Ini apalagi tausiah Ramadan. Oh ya nggak apa-apa. Karena di sini banyak viewer Thailand ya. ไม่ใช่มาไม่มี Apa ปี artinya ไม่ guys มี kata Pak คุ Ustadz? ยเขา Guys เชิ kata ญ Pak ด้ Ustadz ว apa ย artinya guys? พี่น้องครับเขาเชิญด้วยร้องเป็นเราเด้ออัลลอฮ์
เดินเข้ามา Kemana aja เนี่ย Mas kok jarang live? Keep respect each other. Salam Bravo, salam Turan adik-adik. Bye bye. I love you. Bye bye adik-adik. Bye bye.